Baik, baik, baik. Kito lah ni, kito duk tengoh jale ko dari mano ni? Tu, warno mak napok galik. Ah, mung napok gapo waye depe? Mano, mak? Nu, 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 nu. Aku tengok kain tepek pun lamo, mak. Ah, spanduk lah tu. Cumo baco jange-jange kawase ni tok leh nok gi ore tok bu parok tu ni. Bakpo kebun tu? Kito tepek tu. Takut dio kato tok pernah masuk kawase lain ni. Baco, mak. Aku tok leh baco mano. Pening. Royak lah tok sekoloh. Ai, pening. Tu lah mok ata sekoloh berok atah kusi. Abih, abih yo. Aku cumo kok lain tok ko panda belako, aku tok reti nulih ngan baco duo tu lah aku tok reti. Baik mu lah saing baco. Dio agak kok ni kali ni. Tempat pukul 11 tengoh hari waktu Semenanjung, pukul 12 tengoh hari waktu Sabah dan Sarawak. Saing nok kubah tu. Biar koyo. Inilah warta berita dari Ibu Negara di Kota Bharu dibacakan oleh Syaikh bin Syaikh. Sekarang berita-berita penting. Tak lama lagi rakyat negeri Malaysia, marilah juga melawat negeri Kelantan. Kerana negeri Kelantan lah ni tak lama lagi kita buat Tahun Melawat Malaysia. Sekian warta berita dari Ibu Negara di Kota Bharu. Saing. Saing mu tok selek baco berito lagu tu lah, bong budu. Bakpo pulok? Aku tok pehe DJ apo lagu tu mu royak. Gini lah sene puok kito ado tigo tokoh ni mu royak gapo dio kato. Ado pelanduk tu. Dio kato tak lamo lagi Tahun Melawat Kelantan. Ha, yolah tu. Royak lagi tu ni duk baco ko using. Hari puok kito ni gembiro lah ko. Gapo? Alah, puok kito tak lamo lagi mu kato nok melawat Kelate ke? Puok kito keno gembiro. Hei, ore tok kato gembiro suko dorang. Kato lagu mano ni? Ore kato gembira. Aku panda nok semuo kat suko yo. Kato mulo yo. Gembira. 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 Gul bongkok. Saing. Sukolah kito Tahun Melawat Kelate kak Saing. Banyok mene-mene canggih. Ore minat gasing buleh main gasing. Minat bano, minat ketuk. Yolah, lagi. Lepah tu, ore minat tande burung pulok ado sibo mok niko burung. Burung tete, burung kuku, burung pati. Burung tu? Burung tu tak dok. Oh, nyibuk mak. Dengar ko dulu mak mu nok royak. Mano negeri Kelate agak banyok muzik-muzik tradisional. Mace ore toke mok yo, wayang kulit, dikir barat, teri. Puteri tu hok mano? Hok tu ulo, teri. Selampek. Dewi. Dikir laba. Mok yo. Nari. Ado belako apo yo? Ado sayo. Hok kito minat mok yo ngan nari nok ya wi. Ado sayo. Ado. Baik yo, nok royak. Tahun Melawat ni banyok tande-tande, supo tande wa, tande ketuk, tande bano. Sibo dio tande. Dio tande bano. Ha. Aku raso tande bano ke dio bunyi sebeloh yo, tande saro mano pun. Bakpo bunyi sebeloh tande? Ha, dio bunyi alik kulik, alik tok kulik tok bunyi. Yolah, dio bano sebeloh, tok alik kulik. Oh, bana bayoh ni. Kalu mace tepak, kain baju pulok, kain batik, kain tenun, kain sutero. Kalu tok puah hati, mari tengok sendiri. Mace ni ore kato ke bare kerah tange. Ah, tok seh aku eh. Bakpo pulok, mak? Jadi kudo dak basah. Kudo namo. Dah kerak tange. Buke kerak tange. Ore kato kerah tange. Kamak ko kerak tange. He, aku nak tanyo mu ni. Nak wak teko rio. Teko rio gapo? Tikar ni ore wak daripado gapo? Tetu doh wak nge gapo dio? Tikar ni gak ore buat pertamonyo dengan kuwe, dengan kecu, itu jadi tikar. Keno pehe? Wak dengan kecu dulu kuwe. Ha! Umoh sedaro aku banyok nah lah pokok aku nak kelik buat tikar. Nak ajok saing-saing aku negaro luar tu. Mano negaro luar? Ha, sepa Pasir Putih mace. Berat biyo. Banyok lagi ko biyo Kelate kito Tok Pak Sanggih? Banyok lah, Said. Biar aku bile nak yak wi cecah aku. Hok mulo-mulo start bo kederak nak gi rehat, nak gi tepak pake lah herak. Jere line nak yak wi. Apo namo ni, dana tu ube Pasir Mah. Apo tu, lato rek jedeli, lato uje kawase Batu Melete, nak yak wi. Banyok lah tepak pake lo. Ado lagi? Ado lagi tepak kawase aku nu di dana tu ube. Oh, situ gak suko lah Said, duk rilek, ado dengan rokah, ado dengan pak duduk. Ado dengan rongkah? Said dengan rokah, ado dengan rokah lagi. Tepak pake loh. Banyok tepak pake loh, pak suko lah wi. Mace kito kato ke dale gu. Oh, sedak lah Said situ gak. Kalu tido tengoh hari gak kito pakai kain sarung, sedak lah keno angin yang lalu. Pulok tu suko lah kito mai Kelate. Sibo baso, tapi supo sebaso je baik. Baik belako. Baik belako. Supo kito kato ke, semuo baik. Cino, India, Melayu, Siye, semuolah baik belako satu hati nak wi. Ado sayo, kalu tak puah hati pakak marilah belako. Ha, marilah belako Malaysia Kelantan. Alright.